No, nada más. ¿Tú me vas a salir? Ah!
Ah. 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 Ah.
Ganas mah dah tadi. Buku.
Jika nama cari teh sama abah lagi gua data. Mau minta jape lah ya. Jape lah aja lo gara di mama. Bela jong. Tamahan tapi enggak lihat tamahan. Tamahan. Jangan lupa like. Ya saha ye. Kum semangat tuh kidek ye. Lah ngendak ye teh ngaruk.